Kardom Don Marley nili Avinasteron puthot wangthulo nalitum kilang bom mati kachingonai channel Karbi 2.0 along lapen non kilang bom madu abang pu abang phire LABANGSO channel long jongsi akimilang polate kachinghon penalitum subscribe igon lapen adungher la bell arjan da dui dakanalitum ber ponik der non lalo polde monon finili kapre ka video le upload tame nalitum mobile long notification nale da prang mat a video nalitum kilang long da prang ye fan long lapen pinia video aputhak le chethan pononang pinia video aputhak labangke Ministry of Women and Child Development pula so ahin pen lasipina anabang phobang phitume arjulong pota hailo PMMVY pujo scheme men mate lalo lapen ali bangke lake pinso to mane long le la arloso to manancha arloso to manta la non kachipachor mi jola afrangsi first child jola laso scheme lo labangke Pradan Mantri Matru Vandana Yojana pu laban non head non raipen kalilo laso scheme kangpu bange lapen pena abang pu abang sorry abang pia tu me long olo lapen nalitum tibok head hospital kalite la asa la tumhan nalitum kontek igo nanti alang litum lahayakam bang tan angklem pi banget thegi offline benta lapen online besta me proses bang me nonta lasi madu abang phile non first child jong si non si pregnant boy pulo tenalitum apply dun ikon achiklo bang jontin bang kalidata text tame suri trok mate 6000 bangke pivek po mate ikon long nanchi thap ikpo jo sapu taxi pinini ethethini vesta na piklang pon po online men koson si kai flying ma da sapu thak bangke nalitum chini ikpola si chuning ri alam bangla puhilo ka duka ve phanta nalitum video ki chengpen ki jodan langon lalo pulte nalitum a process sai hui nalitum detail salam nalitum dak chini iklapo jola helo plasti pada depin men kai kiaso nalitum intro bang lang iko intro lang dat pen video le chengpon filo nang mate video arlo chethan pon filo nang tangte intro lang iko lapenalitum la screen ong thek ponlongi Ministry of Women and Child Development mate Pradan Mantri Matru Vandana Yojana putheklongi PMMVY lapen laso website long nalitum laso video description long stami link long polo so link long dam det penalitum matheng stami laso ARJAN chiklang ikpo lapen jongs nalitum aprang kala so website long wang iklo lapen lakpen apply ilo polo nalitum registration alo polo nalitum da email id lapen password lapen laso captcha bang nalitum dak ber iko lapen det login pu theklongi la login pu laso dim nalitum ber iko la polo nalitum chingpu ikpo lapen dak kapre ka bang pu bang phitom hanta apply pi me po mate kapre abang phitom han apply pi ikme po lapen det jong sinon se akimilang polo nalitum afrangsi la so aber chot nalitum dak thek poloi for registration new user click here pu thekloi la so dim nalitum ber igon lapen dak ber igdet nalitum direct beneficiary user creation pu di la so dim nalitum thek poloi la thakta lapen la dak hindi pen english ke tokdo lapen nalitum english pen kolobang ma ki joi kilal le pori iko lapen name of beneficiary nalitum da amen tok ignang po lapen det nalitum mobile number lapen email id da kinang sola email id la email id berdet pen nalitum funda questionnaire ji apply for first life child pudi la se nalitum la yes adim le berdun ego lapen det nalitum la captcha thekloi la so captcha bang dak thekloi ha lapen det captcha berdet pen nalitum la hit question pu thekloi so hit question banali to mithang question le dak smart amelo jong sila mopa nali tum password cheating dat pal so question nar jupo nali tum mithang mat dak answer to nali tum dak pidon igo joy ki answer la so answer pig dat penali tum dak password banali tum dak pin create igo mat password bi igo la so password dak ki bera password thot nali tum la confirm password podim ber thu igo dak ber dat pen finali tum la register puthekloi
la register la sodim nalitum ber ego lapen OTP nang le ekpo email long lapen nalitum a mobile number long OTP nang le ekpo lapen nalitum login fit melo kasi pada depin benili tadak registration po lapen nilidak video bang subscribe ekpo mate puching ton ikok po lapen nilidak registration complete elo la sinili non dak email ID lapen password ber ekpo lapen den nili captcha ber po lapen aprang proses nalitum nang lang dun igbo mo lapen tuning ria lambang la puilo nalitum la video ki cheng pen kijudan kilang thoria pansi tuning ri igro tang te pader depin pen nilidak login pon pon nalitum nang lang dun igbo mo lapen nilidak captcha ber ik elo lapen non login po da login pudui la sodim nalitum ber igon nilidak login elo nalitum thekloi password asap sodak not found pusitok la password chok chat lodak nili ber to dat ko password ba lapen nili ako dak login thupo nalitum matheng no masi login po lapen nalitum nang lang don igo lapen login date pen afi nalitum a mobile number long son OTP nang le ikpo la so OTP ba nalitum dak ber ik nang pola dak thekloi nalitum le screen along one time password la bangkinang solo la si mobile number long send igelo OTP nang le lo bolte nili dak OTP ber ikpo lapen nili login fit po la si OTP hoing phan archi ding cheta thek la si dak nili video paching ton ikok po lapen la dak OTP nang le igelo nili la OTP bang dak ber ikpo la OTP nalitum thekloi lapen det nalitum la dak aber option thekloi hini option jong si OTP nang le pulte recent OTP jong si nang le alo pulte nalitum login mate las submit long ber ik nang po aprang si submit long ber det pen finally tum matheng no la son dak na chiklang ikpo lapen dak hini option dui direct beneficiary list pula son dak ke tok thekloi nalitum dakho lapen det da hini option dui new beneficiary lapen beneficiary details jong se aprang dak apply pitang do pulote nalitum la beneficiary details song ber ego mate lang ego dak details bangke lapen det non kimi pulte nalitum la athak bang se ber ignang po new beneficiary la so dim ber det lomsing hong ik channel lapen dak details beneficiary registration dak nang klang ikpo lapen dak form bang subso thi hek penalitum dak pen fill up ponang po dak kedoan joy o la sinalitum fill up pon igon lapen afrang si nalitum hani le than pon pong son soni nalitum hindi kapore thek abang pho bang phita do pulte nalitum dak hindi pen le pore pen nalitum dak fill up ikta chok lapen basics details bang registration date nalitum kumantu ade se registration mala so date nalitum dak pen fill up pon nang pola jong si pini sinalitum kai fly pulot nalitum la so date bang tok ik nang po lapen aber akot nalitum dak thek pon long thui number of living children in the family lapen innovate pulote dak in one or more than one jong si bahini do pula nalitum dak ber ego jong si avipin lang pulte non si kosono pregnant boy lang pulote pregnant lang pulote nalitum non nong ber ego lapen der fit those beneficiary have Aadhaar card jong si Aadhaar card do pulte nalitum la yes option long sorry la yes option long ber ego lapen avi pulte nalitum la no option long ber ego Aadhaar card do vek nang po dak bang mandatory athima nalitum la star bang thekloi la star ke do ane mandatory lo nalitum dak nang ki hang ane pinang po lapen det Aadhaar card long ke do amen bang nalitum dak fill up ik nang po lapen det amen tok det nalitum dak Aadhaar na number bang dak fill up pon tunang po lapen la check podim dui la sodim ber igo la Aadhaar number lapen Aadhaar name ber det pen fill lapen OTP nalitum Aadhaar card long ke da mobile number ke do long OTP dam pola so OTP nalitum ber igo dak lapen dak det dak ke details nang siklang po Aadhaar details lapen penang an details ban nalitum fill up nang ne data thek athema la Aadhaar pen si dak link det po la details an ke lapen det is the PO bank account Aadhaar sheet jong si bank account nalitum dak Aadhaar pen link do tangma avema labang nalitum dak yes no la hini option do dak beardun iko lapen does husband have Aadhaar card jong si labang ke pinso tumhan gali det par arlo so tumhan pot jong si husband mate apina na hema sor jong si dak Aadhaar number do ma avema latan nalitum
do pula do yes bear dono avi pula no bear ik dono la pen Aadhaar card bang ke do si kinang sot lo la pen ata same lo la son thot lo dak nalitum la Aadhaar name la pen amen la pen Aadhaar number bear ik det pen nalitum la check po option nong bear ego la pen di OTP dam tu ik po la so OTP ban nalitum dak bear ego la pen details man dak na chiklang ik thai po la pen det mobile number bang mandatory lo kinang sot lo la mobile number bang dak chipi don igon la pen last menstrual period la bang kenalitum la pudet masila pregnant hot jong si la biji kipi akar do dak nalitum adet bang longi la so adet bang nalitum dak bear igor la son ki tok dui last menstrual period pudui la so adet bang nalitum bear igor la pendak category nalitum select mon igor la select category la so dim bang ke nalitum select igor estima mate others ma la pen date of registration MPC card at AWC mate subcenter long nalitum la mantusi registration da mala so card date number dui la so date bang nalitum dak atarik bang biar don ignang po la pen MCTS race ID nalitum la card long sa ID dui la so ID ta nalitum dak biar igo la ta dui avi pul nang nilo la pen present address bang nalitum jong se Aadhaar card pidut pul ta Aadhaar card long pen ta सबसो दाके ऑटोमेटिक चिपिला पो जों सी चिपिला ले प्ले नाले तुम हाउस नंबर मा दापेन पिदु नंग पो ला पेन रोड लैंडलाइन स्ट्रीट एरिया ला सो amen tok do nang po la pen landmark tok do nang po area locality la bang joyo ulur dake madu abang pho abang fitum ta fill up theklo la bang ke la pen state district la pen LDG block nang litum a block ona si kapuri ma automatic nang litum la districts lego te block ta dak do po la pen post office nang litum post office ta chichini pele post office amen tok ik do no jong si chichini pele nang nelo la pen pin code bang ki pidon kinang sot lo la pen kinang shot bang dak lo la aber na litum thekloi account details la pen select PO mat post office mat bank ma na litum dak select pono jong si bank si kinang shot la pen IFSC code na litum dak bear igo dak bear dat pen na litum la fine pudui la so dim bear igo la pen automatic dak details a bank amen ba na litum bank amen ba dak na chiklang ikpo la pen branch na litum branch ta dak pen tok ik dono la pen account number bang dak lang pami pen ali tum tok ik dono account number bang ke la pen account number pidet benefit name of account holder la ta account nong koson ma amen ki dola so amen ban ali tum dak pen fill up ponang po la pen la ki jot sin ali tum dak thek ponang po declaration dak ali tum tik pi ko mat ber ego la pen den ali tum la verify bu thek loi la verify la so dim ali tum ber ego ber dat pen ali tum nang itu la verify OTP nang itu pun nang itu mobile la pen aprang proses ba nili dak pen nang piklang pon thek that po la se ka apply pining abang abang fitum ave la si nili bang ke la pen aprang bang dak pen nang than pon ik thek that po la pen aprang ba nang itu try ego la pen mobile pen jong nang itu apply bel mobile pen bang ke apply ik nang ni athema dak form document sai hui ka upload hot sabso siksak chat titi la pen ka fill up hot technical issue do network issue do kok titi la sin mobile pen bangana litum apply predetsi kimezi laptop kalte PC kalte tibok het CSC center long dam ik pen litum apply dam ik mela so beneficiary jongs alech anduni pulote la hello la pen jong si nalitum online jong si apply thik pote la so hormu offline da chok offline ba ka apply ning kunat ma pulte nalitum arong la asa do la pen kapre la son do nalitum la pen contact on la pen apply dun ikon jo la hello anta la so beneficiary la bangke kuma bang phu bang phi sikiloi ma pulte la aso afrang mane first child jo la bang la so pharmacy long chodi yo la hello harmu ba la pen kilongi bang ke nalitum 6000 longi la ache klo jonwang lo ne mate kan ne la bang ni lita pudun thek de de stame dak 6000 un benefit mate alle longi pusi dak ke toklo la hello asinalitum la so details song si langi pula nalitum google long stame dam ego la pen Tebokhet hospital long stame dam penalitum arjudam ikmelo la so scheme bang ke non ta do oilang la so scheme stame non het non rai penalilo la ke aprang peloni li amutan nalitum panan than iglo la hello kai planning a process bang la pen aprang bang nili na piklang ik thek that po athema dag nili madu abang phi phan ta ave kai apply pinaing bang ke la sinili la an pensing ton ik jogji dat po
jo la hello la pen la so form la registration ho la so form fill up mini jong se problem do pulte ni li phana humri go ni li kai kit na li tum phanang kirai phansi do iglo la sinali tum whatsapp los tame nang contact go la pen so video lang mi send pop sining thelo la pen kilang taning sam pop sining thelo la son son na video kilang long bom ya phanali tum la Karbi teach 2.0 youtube channel la bangke subscribe igon la pen video kan ma share nali tum share igo Karbi long adangan ta pachini nang mate pethek nang la pen emithang ta apply melo online penta jo la hello a process bangke la hello tang de pinya video long mal an cholo mo ka frek a video long le tong thunang tang de dume thakme kadu ka vi Karbi teach 2.0 youtube channel ke lang ara do an phans ta me nili hin pen kardom